Adap birta kelang rapet arat do-an aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Dongmukak Dipur arong lang kethe pen lang kanglung met along an semi EM Lunsing Teron nanghumre vek tha pusi havar arat atum pen kachiningri pon. West Karbi Anglong Langminso ahavar along Karlitang Museng Timung kethitang abangpum kelong pon. Sarupathar constituency keparlo pon lakha hini Paklangso arong atovar kheno parpik ajok rat atum pen ning kipung lapen ning kangsamse chepaklang pon. Diphu Manja atovar Kanch Resort adung along Bolero lapen auto truck ehel tangrak pen kachetong. Longri Kre-ini Sar-Abe Amei atum pen thengbeng ingleng lapen ri sangho atum alam ki aphuthak Karbi Ser Hongthom Amei along an lamhoi pale thu. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Non malom arvi kejang kachimni medet ajok pensi Dokmoka Dikrutpi aroi along semi lang ingbak bom tanglo. Lapen ke Dokmoka Dikrutpi aroi along pen semi matha huri keteng pring ajok pensi Dokmoka Municipal Board keparlo pon ward number kethom Dupar Timung arong semi lang ingnum choklo. Lang kethe-o ajok pensi Dupar Timung arong arat atum ta kedo kethak kecho kejunji aphan ta kesung dokoklo. Lasi Mahamaya MAC mate EM Lunsing Teron semi prapjin pen Dupar Timung arong along an nanghumre vek tha pusi Dupar Timung arong nimarli atum pen chiningri pon. Dokmoka pen Vaisong Terang, Karbi Longri Abirta. Kedo kethak siksak piklo, lapen nelitum nangchopha nangkok lake, netum kedo kethak siksak lapen lang kethe ajoine si nelitum dak nangchopha nangkoklo. Lapu matha huri anat abang lang kethe ajok, lapu na matha huri abang nangpo pulo nelitum akehai mane manpeng kedo CEM sir aphan sitame nelitum chiningrilo, ladak prapjin pen apor nangchipi pen dak nangkelangji aphansi nelitum kadokave pen sitame alangphan chiningrilo. ছাৰকো এইটো মানে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ আৰু ছাৰহঁতৰ কাৰণে। যাতে অতি সোনকালে আমালোকক এই ব্যৱস্থাটো কৰি দিয়ে যেন, তেখেতক মানে বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাইছোঁ। ইমানকে কৈ সামৰণি মাৰিলোঁ আৰু। West Karbi Anglong Baithalangso Police Station keparlo pon angkang, Dongkamukam Police Outpost keparlo pon angkang, kedamtang Jakong niphai throk arni, adap porphai throksi apor malom Langmenso havar along pen inut kethitang abangpum kelong pon. Menmeji arong amekar Nithin Timung lapen ke Kareng Ronghangpi atum asopo Karlitang Museng Timung arta 21 pusi pangthek pon. Rong arat atum pen semi tongsekot pen Dongkamukam along kedo raikom saikhi atum aphan birta pisi, raikom saikhi atum semi tongsekot pen adim aklong an palidunsi Karlitang Museng Timung abang arpum aphan chepredeng ponsi Diphu Medical College and Hospital an postmortem aphan saideng ponlo. কিন্তু খালি কৈছে মোৰ ৰুমমেট মানে হোজাইৰ পৰা বস্তু বাহিনী আনিছে, এইটো চাব যাম বুলি ঘৰৰ কৈহে ওলাই আহিলে 3 তাৰিখ দিনা। এতিয়া বয়স কিমান হৈছিলে? ল'ৰাটো। Ko-an pi aningkan lo nangthe. ক'ত পঢ়িছিলে? হোজাই। হোজাই? হোজাই। ইয়াত নপঢ়ে মানে? ইয়াত নাই। এইটো কিয় অশান্তি হৈছিল নেকি পঢ়া শুনা? Self help group meeting আছে, গাড়ীটো লৈ নেকি? Self help group কৰে নেকি? নহয়, নহয়। মোৰ যিটো মেছেজটো, তাৰমানে ল'ৰাটো মোৰ তাত থাকে। অ, চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপৰ গোটেই কাগজ পাইছোঁ। অ। তেতিয়া সি কৈছে, "আহি আছোঁ, মইতো আপোনাৰ কাম নাই বুলি, নেকি বুলি মই, মানে হেৰি, গা ধুব গ'লো।" অ। 4 তাৰিখ দিনাখন কল কৰিছোঁ যে আহি আছোঁ, খালি আহি আছোঁ, আহি আছোঁ বুলি কওঁতে সন্ধিয়া 3টা বজাতে তাৰ পৰা ফোন পোৱা নাই, switch off, switch off, switch off. কি চিন্তা কৰে জানো? ইফালে, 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 ইফালে খবৰ কৰি আছে। আজি মই ৰাতিপুৱা কেছ এইবিলাকৰ কাৰণে কৈছোঁ যে ল'ৰা Kedamtang Jakong niphai throk arni adap porphai throksi apor masi rong amekar atum pen Inglong anat theng achen damji kedam bom ahut pensi Karlitang Museng Timung kethitang abangpum thekpon longlo pusi kethitang abangpum theklongcheng arat atum pen pachini pon. Non la kachevajui abangphu aphan nangli ma nangkethekdun longcheng ke. Theng nangkangthum ma he. Theng nangkethum ma theklonglo. Ko-an apor ne di? 7 o'clock ma long. 7 o'clock. Nangli rong abang ke? Nangtekang rong. To nangli men chethan ma? Soto Teron. Soto Teron. To nangli lapuson non ghotona kepho oso aphan pini Arni kangsam lapuson pini hor kejun, pini thek anlong ma? Dak ke thek nangchethu ma theklok so de. Komat aphan lo nangli birta picheng ke? To ke la bis, kiba Tenzing Ronghang atum aphan. Tenzing Ronghang atum aphan. Tenzing Ronghang aphan la Golaghat atum na. Phone sa ko phone kori to thana hai. Birta keripdun van ahut abangke kopi koson pen tong Karlitang Museng Timung sitame apran kedam ajoine patini pon thekthelang. Labangso aputhak sitame raikom saiki atum pen kri tardi pasai deng pon bomlo. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo pon lakha 2 Paklangso arong arat atum abangke ningkan 30 anso si tanglo. Inghan langbung langphet atovar loksi chehelat nang. Laso aputhak sitame labangso havar arat atum pen ningduk ningpung lapen ning kangsamse alamthe chepaklang pon rinti. Pinpur dam melo sorkar abangke Congress atum pen sitame nangcharilo. Bonsitame NH 39 atovar pen kachelo kilometer 1 so si anbak si dolo. Bonsitame labangso atovar selam pi ponpe. Lapuson thakthak si non parivartan pu kachepu asorkar BJP atum pen sitame ningkan nerkep an nangcharilo. Labangso angbong pen sitame lakha 2 Paklangso arong arat atum abangke tovar ke-ik sitame dongdun longle pinlang. Kedongdun nang abangke inghan langbung langphet lok pensi aningkan ningkan sitame lapusonsi aningkan padam nangkoklo. Laso havar arat atum pen sitame osomar atum aphan school kedun kedam sitame labangso atovar abangsi kaike mesta chehelat pon nanglo. Lapen ke keso ke-un-e atum aphan sitame charchong charchong si chepon nangkoklo. Lapuson thakthak si rat atum pen sitame hithi khulat kedam chojor chelangji aphan labangso inghan adong, labangso inghan atovar si chehelat pon nanglo. Labangso inghan atovar keharnuk akeng phu-an inglum sop tiktik an pensi alangtum chehelat pon nangkoklo. Laso ajok pen labangso havar arat atum pen ke penang an kesung pen chetong nangpon nangkoklo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke local MAC Sangpi Kadom Terangpi atum pen labangso atovar abang nangselam pi pon vektha pusi labangso havar arat atum pen choningri pon. Bokajan pen Rajivson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Pini ilitum dak Paklangso No. 2 along lapulo labangso atovar along itum chun pat ke lapulo jo labangso atovar kehelat kesiksak arji dingpiklo, labangso atovar ke lake non het jong atovar pu kalilo lapen ke pela rong atok anoi atovar pu ta kalilo. Highway pen so atovar ke vang pelo lapen atovar distance ke lake kilometer ke lake 1.5 kilometer si doji. Helat kesiksak ongsi nelitum la rong rong pen chingdumsi mane pu labangso atovar nangselam pitha pusi la non CEM Tuliram Ronghang aphan choningri labangso ajaimek si kedeng ponlo. Labangso atovar ke lake aphrang ASDC pen aphrang masi atovar kethoklo. Khoso ta selamle, lapen Congress ruling ta selamle, lapen non BJP ta 15 year suli bomlo, 15 years ta la selamle. Apotsi nelitum abang helat siksak pilo, lo kecharli atum kedam tame lapusonsi akeng along plastic chethon mansi kedam dam. Lapen lapusonsi sandal ta chor noi si kedam dam lapuson jo. Sarupathar ke labangso adim ke langnam ete ako agency ke bihek. Adorso ta ningkan pho, ningkan phli pen iphone repairing lo. Adorso pen helo ke 1 kilometer si dolo lapen Paklangso No. 1. Lapen dak helo pho ke kalilo. Lahai ali ke lapusonsi kemesen kemesen ningkan pho pen, ningkan thom pen lote repairing lapuson do. Tame labangso adim along ke palom kok le palom kok, palom kok le palom kok. Tame rong asor a-vote kepi ke lake dak Paklangso det, adorso det pule apomtin a-vote kepi ke kalilo. Dak kadokave BJP lo. Sitame labangso atovar aphan ke kaita palom kok le palom kok. Laso apotsi nelitum rong asor abang ke isi ning keduklo, isi ning ke-oiduklo, laso labangso ali abang ke non la MLA election aphrang nangpatang vek nangpo, pusi nangpatangte pulote nelitum vote ta jokjelo, tovar helat longle tik pusi nelitum nong ke chepaning ding un-elo alam abang ke. Komantu ningkan ne? Kan ni thom aphrang lo mane. Highway nangponji put ali heno, nangponji put ali heno, amat hospital le tong ni theko aphrang damjuilo. Damjuilo. Ma oso neli la nangkok. Salam lo. Oh, non abang ke muchot le, neli non son bang pha holo. Lapuson inghan. Non ave, aja ave, neli kesung ajoine lo. Lapuson lang. Kaike tame, madon tin asar tumar seta. Ali ke chehang dun bom lo. Oh, chehang bom lo. Keso ala, asomar atum ke nanglitum kadokave atum ta chinilo, keso un-e lake. Hospital kechepon kechevang nangji ke nelitum ke ali jongsi hingno dak te nelitum chepon thekthe. Lasi mo pen lason sar ke ningje alam ta ahok lo. Tovar kave ajoine si la. Ajoine si apran dam lo. Pu pen le doctor le hang ta vang le. Oh, ala ali le pen pu kedam ta. Thanthe, than la. Thekdun roi roi ali ke auto ta vangve. Ke nelitum methang le parphang pon charchong pon le pon nang ta, ali kehingno pik ajoine chepon thekthe ajoine si laso asarpimar ta apran kedam nanglo. Lasi la non kevangji abang ke nelitum aphan ke ali nangpivek nangpo, osomar school kethon do nelitum uniform pachingthang-et sita, akeng keng-ok thon-et sitame polythene pensi akeng beng beng rak si nelitum high school hem ata nelitum chethon nai. Lasi la-an keduk kesung nelitum kepho nang, lasi laso atovar abang ke nangselam pivek nangpo, lapen kethe keding atum aphan ta choningrilo, la non kevangji a-election abang ke nelitum aphan ningkan vang ason nangchobaiver ke nelitum ke kroikrelo. Kroikrelo non. Jongsi non, la non moning lo MLA election aphrang jongsi laso ali nangbonai pipe pute nelitum ke la Sirvumo polling pen ke nelitum ke election kejokjelo pusi nelitum ladak pak laso arat an ke nelitum ke lam chedonlo. Lasi non kevangji abang ke la ali abang nangpame pisen nangpo, tovar keduk kesung nelitum kadokave sarpimar atum ke la sovai sovai akeso henlo, pisi pirthe pen chepajok nangjilo. Lasi la non abang ke nelitum aphan ali mesen nangvanpi nangpo. Diphu Police Station keparlopon Diphu pen Manja kachelengthor atovar Kanch Resort adung along kedamtang Jakhong niphai 6 arni kangsam porphai 4:30 apor malom ihum Bolero AS0982847 anar kepangno bom lapen ke ihum lang keroipon auto truck AS09AC9226 Diphu anat kevang bom ahireng tangrak pen kachetong. Adung arai kedo arat atum pen kepachinipon ateng lo putangte Bolero along kachethap bang throksi atum do. Laso angbong pen Bolero a-driver lapen ke inut arloso abang ahireng tangrak pen areng hu keso lo. Areng hu keso atum aphan semi tongsekot pen Diphu Medical College and Hospital an ponsi selang pon bomlo. Birta kelipdun bom ahut an abang ke kithi kejang abang avelang. Longri Khreni Serhabe Amei atum pen Inglong Kiri havar along dovan adim along an barpi barso adim kapinchongdet pu adim along an humri damsi lapen ahok alam pachinipon pamelo. Sita thengbeng ingleng, binong ingleng lapen arisangho atum aphan semi Longri Khreni Serhabe Amei atum pen kejutsi phongphi an hangpon semi thengbeng ingleng, binong ingleng lapen arisangho atum kevangvedet ajok pensi kedamtang Jakhong niphai 6 arni abang ke Longri Khreni Serhabe Amei atum pen semi Karbi Ser Hongthom atum aphansi lamhoi pidam thulo. Lasi Karbi Ser Hongthom Amei atum pen semi dengpon pamesi non kevang selang arni abang ke thengbeng ingleng, binong ingleng lapen arisangho atum alam ke Karbi Ser Hongthom atum pen semi otpon pamesi ingsaiponpo. Jongsi thengbeng ingleng, binong ingleng lapen ke arisangho atum semi ephrang kevang selang arni Karbi Ser Hongthom Amei atum alam patepekdet le putangte Karbi Recho along an semi lam palidam nangkokpo pusi Karbi Ser Hongthom Amei ameiphu pen pachinipon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Aron ajutang pen netum along hormei nangli alamthe ke lapu helo. Je longri kreni betai kethom lapen betai phli anbak lo pu chingvai nang pu laso aphuthak. Lasi pini nelitum Ser Hongthom pen kipuji abang ke lapulo. Hormei nanglitang roklo apot, lasi binong ingleng hei lapen thengbeng ingleng hei alanglitum mo nelitum Karbi Ser Hongthom Amei pen chingvai nang pu arani kehot arani abang ke nanglitum banghini sitame nangchetongdunvek nangpo pusi nelitum ahin pen nangchoningrilo, lapen lasi pini laso media pen pachinilo, lasi nelitum Karbi jan apot, lasi Karbi lam chekroi nangji pusi nelitum Karbi Ser Hongthom Amei ahin pen ke nelitum nanglitum banghini aphan ta choningrilo, lasi ilitum pirthe kachingvai si chok, lasi laso kachingvai arni abang nelitum kehot arani abang ke nanglitum asai do suri sita nanglitum nangchetongdunvek nangpo pusi pini laso amei along pen nelitum nanglitum aphan nangpachinipon-ikdetlo, kardom. Cholo mo. Pini adap abirta abang ke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetongpon chilonang, kardom.